أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьгъа макътав болсун, Аллагьу Таала бизге имканлыкъ берген саялы динни уьйренмеге, динни уьйретмеге, динни гьакъындан сёйлемеге шулай жыйылма имканлыкъ берген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Динни билмек бек агьамиятлы затдыр. Неге десе, адам динни, адам юрегинден сююп бола, адам намазлар этме сююп бола, ораза тутма сююп бола, башгъа тюрлю затланы сююп бола. Амма илмусу ёкъ саялы, шо бары этген заты пуч болуп къалып бола, тюз этмеген саялы. Гьали биз охуйбуз Абу Шужаъ деп айтагъан китапны. Гетген дарс биз сёйлеген эдик намаз жувунагъан заманда борч затланы. Алты зат барды. Бириси бетин жувгъанда ният этмек, экинчиси бетин жувмакъ, сонг къолларын жувмакъ, сонг башын ышымакъ, сонг аякъларын жувмакъ и тартипни юрютмек, шо порядокну юрютмек. Гетген дарсдан сонг эки масъаланы гьакъындан магъа бир адам сёйледи. Шо масъаланы дагъы да арив охуп къара, сен шоланы тюз айтмадынг ошай деп. Бириси къарма намаз жувмакъ. Мен эсгергеним, къарма намаз жувунса, намазы саналмай деп. Намаз жувмакълыгъы болмай шо адам деп. Магъа айтды, арив охуп къара деп. Мен башгъа китаплардан да къарадым. Гертиден де, бизин Шафии мазгьабны алимлери, уллу алимлери айтгъан сёзю бар. Къарма намаз жувма ярай, шо къарны ышып турагъан заманда, шо къар ирип, къолунга сув агъа буса. Шолай ярай деп айтгъанлары бар, шо токъташгъан сёз, амма тек ярамай деп айтгъанлары да бар. Ярамай деп айтгъанлары да бар, шолай ирисе де, къарны иритип жувма герек деп айтгъанлары да бар. О бираз осал сёз, токъташгъан сёз айта, шо къар къолунга ирисе, сув болуп акъса къар, къолунга ышып турагъан заманда, шо заман намаз жувма ярай, шо санала дей. О къарма намаз жувмакъ учун бетинге ышылайгъан заманда бетинг бар еринг сувлу болма тарыкъ, сакъалынг сийрек буса, сакъалынг тюбюне етишме тарыкъ. Сонг къолларынгны ирип, ону ман масгь этме тарыкъсан башынга, чачларынга, дагъы аякъларынгны жувма тарыкъсан сув агъагъан кюйде. Шолай болма тарыкъ. А ондан къар иримей буса, сув агъагъан кюйде тюгюл буса, ондан саналмай. Экинчи ери, арапча айтгъан заманда магьаллу тагьзиф деп айтагъан ер бар. Шу ер, муна шу ери магьаллу тагьзиф деп айта шогъар. Шо ерин жувмаса, намазы саналмай деп айтгъаным мен. Китаплардан къарадым, кёбюсю китапларда, имам Навави де оьзюню Мингьаж деп айтагъан китабында яза, ва башгъа алимлер де, шу ер бетден тюгюл дей. Шу ерин жувмаса, намазы санала дей. Шу ерин жувмаса, намазы санала дей. Шу ерде мен хата болгъанман. Неге, Мингьаж деп айтагъан китапда биринчи геле шу ер бетден деп айтып, шу ер бетники дей. Шу ер эсимде къалып къалгъан мени. Сонг дальше геле имам Навави айта, тюз ёлу шу ер тюгюл дей. Амма тек биз бир зат англама тарыкъбыз. Бизин мазгьабда бар алимлер шу ер де бетге гире деп айтгъанлар. Осал сёз буса да, гире деп айтгъанлары бар. О саялы имканлыкъ бар заманда суннат бола шу ерлерини жувуп къоймагъа. Амма тек шу ерин жувмаса, намаз санала гьасили. Англадыгъыз чы? Сонг гьали шу къулакъны тюбюне оьсеген зат. Гьали къулакъ, къулакъны уьстюне шулай этген заманда шу ерде оьсеген чачлар бола. Шу чачлар да къатын гишилерники узун бола. Шу ери бетге гире, шексиз. Токъташгъан сёз. Муна шу ер бетге гире. Шу ер сакъал, къулакъны да, сакъалны да арасы да, шу ерде оьсеген чачлар да, самайлар деп айтаман. Шу ердеги чачланы жувмагъа тарыкъ шексиз кюйде. Гьали бетдеги сакъал болсун, бетингдеги сакъал болсун, яда шу ердеги къатын гишини узун чачлары болсун, бетге гиреген затны узун болса да, нечик болса да, полный ахырына ерли жувмагъа тарыкъ. А башынгда сен масгь этеген заманда, гьали башынгны жувагъан замангъа етишдинг, къолларынгны сув этип, шулай тийдирип къойсанг да таманлыкъ эте. Таманлыкъ не ерде этмей, гьали узун чачлары бар, башынга тийдирмей, бу ердеги чачларына тийдирип къойса, о таманлыкъ этмей. Шо эки бираз хатам болгъан, шону айтдым. Гьали бу дарс, Аллагь буюрса, башлайбыз намаз жувунмакъны суннатларыны гьакъындан. Бу китапда Абу Шужагь эсгере: «وسننه عشرة أشياء». Намаз жувунмакъны суннат ишлери 10 зат бар дей. Биринчиси, التسمية, бисмиллагь айтмакъ. Намаз жувунгъан чагъында «بسم الله الرحمن الرحيم» деп айтмакъ. Экинчиси, غسل الكفين قبل إدخالهما الإناء. Къолларынгны жувмакъ савутгъа гийдиргенче алда. Ай, гьасили, алдагъы заманда бир уллу савут бола болгъан, шо савутдан алып, къолунг чолпуюнг ният этип, къолунг чолпуюнг къоллап, шолай жувуна болгъан намаз. Шолай савутгъа къолунгну гийиртгенче алда сувгъа, сен шо савутну авдарып буса да, яда башгъа бир затдан тёгюп, башына къолларынгны жувасан. Биринчи, шо да суннат, экинчи суннаты. والمضمضة, авзун чаймакъ да суннат, والاستنشاق, бурнун чаймакъ да суннат. Сен шо суннатны этген боласан, авзунга аз зат сув алып, шо сувну ташлап къойсанг, бурнунга аз зат тийдиртип, бурнунг ичине гийдиртмесенг де, тийдиртип, тайдыртып къойсанг сувну, шо сен суннатны этген саналасан. Амма тек самый толу кюю, самый зувап кёп болагъан кюю, сен авзунга сувну алып, авзунга сувну ойнатсанг, шолай тазалап ойнатагъан кюю сувну, сонг бурнунгну тазаласанг, дагъы да яхшы кюю, авзунгну да, бурнунгну бирче чаймакъ. Шолай экевюн бирче этмек. Авзунгну чаясан, бурнунгну бирче. Шолай этмек, шо да дюр суннат. Гьарисини гьали бир керен сув алдынг, экевюн бирче чайдынг. Дагъы да бир керен сув алдынг, экевюн бирче чайдынг. Дагъы да бир керен сув алдынг, экевюн бир керен чайдынг. Шолай. ومسح جميع الرأس. Бизге борч болады башыбызны ышыйгъан заманда аз зат затгъа тийдиртмек. Бир-бирлер уьч тюк деп айта, бирлер бирге тийдиртсе таман деп айта. Амма тек суннат бола, къолларынг экевюн сув этип, полный башынга шулай этип сув тийдиртмек. Муна шулай кюю бар. Баш бармакъларынгны саласан къулакъларынг бар ерге, шулай этип, шулай этмек, шо суннат кюю. Башын масгь этеген заманда. Гьали булай ер бар. Адамны башына чалма байлагъан буса, чалма байламакъ тынч зат тюгюл. Чалма байлагъан буса адам башына, намаз жувуна. Бу борч тийдиртмеге, тийдиртме тарыкъ. Шогъар ихтияр бар, аз зат ерине тийдирип къоюп, сонг чалманы уьстюнден къолларын юрютюп къоймагъа, суннатны зувабын алмакъ учун. Башына полный этмеге де суннат. ومسح الأذنين ظاهرهما وباطنهما بماء جديد. Башынгны ышып битгенден сонг полный, къулакъларынгны да, арт якъларын, ич якъларын да жувмагъа суннат бола янгы сувдан. Башынгны жувуп, сразу къулагъынга гетип къалмакъ тюгюл. Башынгны ышып битдинг, сонг отдельно сув алып, къулакъларынгны жувасан, ич якъларын да, къыр якъларын да баш бармагъынг булан шулай этип. Суннатлары. وتخليل اللحية الكثة. Дагъы да суннат бола, адамны къалын сакъалы бар буса, къалын сакъалны уьстюнден сув тийдиртип къойса намаз жувунагъанда, бетин жувунгъангъа санала. Амма тек къалын сакъалы бар адамгъа суннат бола шо сакъалын шолай этип сув булан бёлмеге сакъалны араларын. Амма тек къалын сакъал деп не затгъа айтыла? Гьали мени алдымда бирев эретурса, мен шону сёйлеп турагъан заманда, мен шону сакъалыны ичине терисин гёрмей бусам, шо сакъалгъа айта къалын сакъал деп. Шолай сакъалны уьстюнден жувуп къойса, таманлыкъ эте. Амма тек шолай тюгюл буса, шунда гёрюне буса ичиндеги териси, шо адам полностью борч бола сувун тийдиртмеге. Шолай бёлюп-бёлюп сакъалын, сакъалына да, бетине де, сакъалыны тюбюндеги сув тийдиртмеге борч бола. Дагъы да суннаты: وتخليل أصابع اليدين والرجلين. Намаз жувунагъан заманда бармакъларын бёлмек. Къолундагъы бармакъларын, аягъындагъы бармакъларын. Къолунг жувуп турагъан заманда, гьали къолунг жувуп турасан, шулай этип, шулай этип бёлмек, шу янына да, сол къолуна шулай этип бёлмек, бармакъ араларына юрютмек бармакъларынгны. Шо да суннат. Бармагъынгны юзюгюнг бар буса, шу юзюгюнгден сен чечмесенг де, сув гете буса, тие буса шуну арасына, шуну тербетмеге суннат бола всё равно. А сув тиймей буса, шуну тербетмеге борч бола. Неге тюгюл эсе, сен намазынг жувунмакъ саналмай, шуну тербетмей туруп. Аягъынгдагъы бармакъларынгны бёлмеге суннат бола. Чинекей бармагъынгны, сол къолунгну башлайсан онг аягъынгны чинекей бармагъындан, арасындан бёле туруп, тюпден табала. И шолай ахырына ерли. Шолай этмек де суннат бола. Дагъы да намаз жувунагъанда суннат: وتقديم اليمنى على اليسرى. Гьали гьар затны жувагъан заманда, къолларынгны жувагъан заманда, аякъларынгны жувагъан заманда, биринчи онг ягъынгны жувмакъ. Биринчи онг ягъынгны жувмакъ. Сол ягъынгны жувсанг, намазынг саналамы? Санала. Амма тек суннат бола онг ягъынгны жувмагъы. Дагъы да суннат бола, والطهارة ثلاثا ثلاثا. Гьар затны уьчер керен жувмагъа. Къолларынгны уьч керен жувдунг, авзунг, бурнунгну уьч керен чайдынг, бетингни уьч керен жувдунг, къолларынгны уьч керен жувдунг, масгьу уьч керен этдинг, къулакъларынгны уьч керен жувдунг, аягъынгны уьч керен жувдунг. Шо да суннат бола. والموالاة, мувалат деп айтагъан зат, арасын бёлмейли жувма да суннат бола. Гьали, мисал учун, арасын бёлмейли жувма суннат бола. Олай болгъанда мен уьйде бетимни жувуп, къолларымны жувуп, башымны масгьу этип, гелип межитде аякъларымны жувуп къойма ихтиярым бар. Мен шо этсем, намазым санала. Намаз жувмакълыгъым санала. Амма тек шо бир ерде болуп къалмакъ, гьали къолумну жувуп битген заманда, къолум къуругъанча алда, къолларымны жувуп битген заманда, къуругъанча алда башымны масгьу этмек, шо суннат бола. Суннат кимге бола? Аврумайгъан адамгъа. Адамланы гьали бир-бир аврувлары бар. Адам намазын сакълап болмай. Яда сув яравун тутуп болмай, тюрлю-тюрлю аврувлар бар. Къатын гишилени бола аврувлары. Гьасили, авруйгъан адамлар гьариси биле. Шо намазын тутуп болмайгъан кюйде аврув бар адамгъа борч бола тез-тез намазын жувунмагъа. Ай, ону ихтияры ёкъ, биринчи къолларын жувуп, сонг арадан заман гетип, сонг башын жувуп да этмеге. Шо арасын бёлмейли тез-тез жувунмагъа, сонг жувунуп битгенде сразу барып намаз этмеге борч бола шолай адамгъа, авруйгъан адамгъа. Аврумайгъан адамны ихтияры бар арасын бёлмеге сюйсе. Амма тек суннат бола бёлмейли жувмагъа. Гьали биз борч затларын биринчи эсгердик. Борч зат деп айта, шо затланы бириси болмаса, сени намаз жувмакълыгъынг саналмай. Сен шоланы, янгыз борч затланы этип къойсанг, сени намаз жувмакълыгъынг санала, намаз этмеге ярай, башгъа тюрлю затлар ярай. Суннат деп айта, сен шоланы этсенг, сагъа яхшы, намаз жувмакъны зувабы да толу кюйде болажакъ. Общем, намаз жувмакъгъа зувап кёп болажакъ. Суннатланы бирисин этмей къойсанг, намаз жувмакълыгъынг да санала, сагъа гюнагь да болмай. Мисал учун, авзунг, бурнунгну чаймай къойдунг, суннатны къойгъан боласан сен. Шо намаз жувмакълыгъынг санала. Адам даим суннатланы къоюп турамса, о суннат ярайды, суннат чы ярайды деп этмей турамса, о адамны гёрсетеген зат динни тюз тутмагъан, динни тюз ерге салмагъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны да сюймейген адам, олай адамны муруаты да болмай. Муруат деп айта, халкъ арада порядочный адамгъа да саналмай шолай адам. Суннатланы сан этмеймиса адам. О значит, суннатланы бугюн сан этмейми, тангала борч затланы да шолай этежек. Намаз жувунмакъ булан байлавлу затланы битдик. Гьали فصل في بيان أحكام الاستنجاء وآداب قاضي الحاجة. Гьали олай бёлюк геле бизге, адам гьажатханагъа баргъандан сонг тазаланагъан кюйлер ва гьажатханагъа барагъан кюй эдеплери, гьажатхананы эдеплери. Гьажатхана деп айта адам туалетге бармакъ. والاستنجاء واجب من البول والغائط. Истинжа, истинжа деп айта, шу сёзню билип къоймагъа тарыкъсыз. Адам къыргъа баргъан заманда тазаланмакълыгъына айта истинжа деп. Къыргъа баргъан заманда тазаланмагъа واجب, борч бола. من البول والغائط. Адам сув яравун этген буса да, уллу гьажатындан баргъан буса да, шолай сёзлер къоллап къояйыкъ. Сув яравун этген буса да, уллу гьажатын этген буса да, тазаланмагъа борч бола. Борч бола. Гьали башгъа китапда булар, гьашиятда язылгъан, борч къачан бола? Гьали бир ерге гелип къалдынг сен, гьажатынг этме тюшдю, сув да ёкъ, бир зат да ёкъ. Сен шо ерде тазаланып болмадынг, сагъа гюнагь боламы? Болмай. Шо зат борч къачан бола? Намазны заманы гелген заманда сагъа борч бола тазаланмагъа. Амма тек шо нажас башгъа ерлеге тийип боламыса, шону тазаламагъа тарыкъ. Сонг нечик тазаланмагъа тарыкъ? والأفضل, лап да сыйлы кюй тазаланмакъны, أن يستنجي بالأحجار, биринчи ташлар булан тазалыкъ этмек, ثم يتبعها بالماء, ташлар булан тазалыкъ этип, сонг сув булан тазалыкъ этмек. Таш деп айтмакъгъа мунда мурат любой къатты зат. Любой къатты зат, оьзюню гьюрмети ёкъ. Сюек булан ярамай, къатты болуп къалгъан экмек булан ярамай, нажас зат булан ярамай. Ай, къатты зат таш йимик. Олай къатты болма тарыкъ о, гьали сен шону булан тазалыкъ этеген заманда, шо бир затгъа да сюртмейген кюйде, къырып алагъан къатты зат болма тарыкъ. Йымышакъ зат, яда буса ташлар бола чы булай дёгерек гелген. Дёгерек гелген таш булан да болмайсан тазалыкъ этип. Неге тюгюл эсе де о нажасны тайдырмай, нажасны башгъа ерге сюрте. Сонг. ويجوز أن يقتصر على الماء. Адамны ихтияры бар янгыз сувман тазалыкъ этип къалмагъа. Янгыз сувман тазалыкъ этмеге. أو, яда буса дагъы да ихтияры бар, على ثلاثة أحجار ينقي بهن المحل. Уьч ташман тазалыкъ этмеге, шолай уьч ташман оьзлер шо нажас чыкъгъан ерни тазалай буса. Гьали уьч таш деп айтмакъ мурат, бир таш да санала. Бир ташны уьч керен тазалыкъ этип боламысан, бир ташман. Уьч ташман тазалыкъ, гьали бир ташман тазалыкъ этсенг, бир керен тазаладынг. Шолай тазалыкъ саналмай. Уьч керен сюртме тарыкъсан таза болмакъ учун. Нажас чыкъгъан еринг уьч керен тазалама тарыкъсан ташман тазалыкъ болмакъ учун. Гьали адам, فإذا أراد الاقتصار على أحدهما, адам ташман да, сувман да сюймей, бирисине ограничиваться этме сюе. Шогъар не этме тарыкъ? فالماء أفضل. Шолай адамгъа сувман тазалыкъ этип къоймакъ сыйлыдыр. Сувман тазалыкъ этип къоймакъ сыйлыдыр. Гьали шу бизин замандан къалып къалгъан суннатлардан бириси, биринчи ташман тазаламакъ, сонг сувман тазаламакъ. Ташман тазаламакъ шариатда булай рухса деп айтагъан зат, тынчлыкъ. Таш оьзю нажасын тайдыртмай. Гьали таш нажасын тайдыртмай. Амма сен шу ташман тазалыкъ этсенг, шу шариат айтагъан кюйде, уьч ташман къырып алагъан, бир ерге де сюртмеген, шо ерде, гьали мунда шартлар да бар, гьали охужакъман. Шолай болгъан буса, шу уьч ташман тазалыкъ этип, намаз къылмагъа ярай. Намаз къылмагъа ярай. Шогъар айта рухса деп, тынчлыкъ шо. Шонда къалгъан артыкъ нажаслар шо гечилген нажасгъа санала. Шону шартлары ташман ограничиваться этмекни, янгыз ташман этмекни, шо тазалыкъны, шону шартлары чыкъгъан нажас къурумай къалмакълыкъ. Чыкъгъан нажас къуруса, о уже уллу гьажатын этгенде болсун, яда гиччисин этгенде болсун, къуруса, шо ерни уже ташман тазалыкъ этип болмай, ташман этгенде саналмай. Сонг дагъы да ташман тазалыкъ этген заманда шо нажас чыкъгъан нажасны оьзюню еринден тербетмейли къырып аламыса. Гьали сен ташман тазалыкъ эте турадынг, шо бираз башгъа ерге тийдимиса нажас, шо дальше уже ярамай. По-любому сув тарыкъ, сувсуз уже саналмай. Дагъы да шарты: ولا يطرأ عليه نجس آخر أجنبي عنه. Гьали сен гьажатынгны этген заманда дагъы башгъа нажас тийгенмиса, гьали уллу гьажатынгны этдинг, шо уллу гьажатынгны этген ерге башгъа нажас тийсе, ситик болуп яда башгъа бир зат болуп, о еринг уже сувман жувма тарыкъсан. Шу шартланы бириси ёкъмуса, борч болуп токътай сувман тазалыкъ этмеге. Гьали эдеплерине чыгъа. ويجتنب استقبال القبلة واستدبارها في الصحراء. Борч бола адам сакъланмагъа къыблагъа ал берип яда къыблагъа арт берип гьажатын этмеге. في الصحراء, ачыкъ ерде, ачыкъ майданда. Гьали къыблагъа багъып гьажатын этмеге, алдын берип яда артын берип, гьарам бола деп языла китапларда. Огъар эгер шо адамны къыбланы да арасына гьаилун деп айта, бир там бир зат ёкъмуса. Гьали бизин заманда тюзюлген определённый ерлер бар, туалет деп айтагъан, шонда барып адам гьажатын эте, шо ерде къыблагъа багъа къалса да, гьарам болмай. Къыблагъа багъа къалса да гьарам болмай. Амма тек бола-бола туруп, яхшы бола къыблагъа бакъмайлы этмеге. Гьали любой бир, гьали буньян деп айта. والبنيان في هذا كالصحراء بالشرط المذكور. Любой гьали бир строение бар, ташлангъан уьйлер болсун, бир ер болсун, сени де къыбланы да арасына бир зат ёкъмуса, пердев ёкъмуса, сен гьали бир уллу заброшенный уьйдесен яда бир заброшенный уллу арандасан, сени де къыбланы да арасына, именно алдынгда яда артынгда ёкъмуса, шо ерде къыблагъа багъып этмеге гьарам бола деп яза. Амма тек шо именно туалет деп этилген ер, шо туалет уллу буса да, шонда гьарам болмай. ويجتنب البول في الماء الراكد. Дагъы да сакъланажакъ, бу уже гьарам, гюнагь болмай, сакъланма тарыкъ ери токътагъан сувгъа барып сув яравун этмекден. Сув токътап тура, гиччи татавул болсун яда оьзен болсун, шонда барып сув яравун этмеге ярамай, карагьат бола. Шондан сакъланма тарыкъ. Имам Навави рагьматуллагьи алайгьи гьарам деп айтгъан ери де бар. Аз сувгъа да, кёп сувгъа да, токътап турагъан сувгъа да, агъып турагъан сувгъа да сув яравун этмеге гьарам деп айтгъан ери де бар. Имам Навави рагьматуллагьи алайгьи. وتحت الشجرة المثمرة, дагъы да сакъ болма тарыкъ гьажатын этмеге емиш береген терекни тюбюне. Емиш береген терекни тюбюне. Гьали емиш береген терекни тюбюне гьажатын этмеге ярамай любой заман. Йылны ичинде гьали о емиш берип турмай чы, яда чечек ачмагъан, яда уьстюнде емиши ёкъ. Гьали гюз вакъти, яда буса къыш вакъти, шо заманда да карагьат бола шону тюбюне гьажатын этмеге, сув яравун этмеге. وفي الطريق, адамлар юрюйген ёл бар ерде де карагьат бола. والظل, сонг яз заманда адамлар бир салкъынлыкъгъа жыйылгъан ер бар буса, шо ерде де сув яравун этмеге карагьат бола. Уллу гьажатын этмеге де карагьат бола. Яда буса къышда гюн тиеген ер бар, бираз исси болгъан ер. Шо ерге адамлар жыйыла буса, шо ерде де карагьат бола. Гьали бизин заманда бек яйылгъан зат, остановкалар бар ерлер бола. Автобус токътайгъан ер, маршрутка токътайгъан ер, бир шагьарны ичинде тюгюл, гьали бир узакъ ёл бар, шо ёлну уьстюнде бир адам токътайгъан кюйде бир гиччи уьй этилген ер бола. Шолай ерлерде этмеге ярамай. Шолай ерлерде гьажатын этмеге ярамай. والثقب, гьали ерде гиччи тешиклер бола, ярылгъан ерлер бола, яда буса бир жанланы уялары бола, шолагъа этмеге де ярамай. Шолагъа этмеге де ярамай. Дагъы да эдеплеринден: ولا يتكلم على البول والغائط. Сёйлемеге де ярамай. Адам сув яравун этеген заманда да, уллу гьажатын этеген заманда да сёйлемеге де ярамай. ولا يستقبل الشمس والقمر. Гюнге багъып да, айгъа багъып да этмеге ярамай дей. ولا يستدبرهما. Шолагъа ал берип де, арт берип де этмеге ярамай дей оьзюню гьажатын. Имам Навави рагьматуллагьи алайгьи айтгъан: башгъалыкъ ёкъ деп. Шу гюнге багъып этмекде, яда буса айгъа багъып этмекде, яда шолагъа арт берип этмекде карагьат бола, болмай деген сёзлер бар. Бола-бола туруп, шолагъа багъып этмей къойса яхшы. ولا يستنجي بيمينه. Дагъы да эдеплерден бола, бу гьали бу ерде эсгере, амма тек бар ерде къолланагъан зат, адам бир нас зат этеген заманда онг къолун къолламай къоймакъ, сол къолундан тазалыкъ этмек. Гьали бу китапда бу эсгерилди. Гьали бу китап Абу Шужаъ язгъан Фатгьул Къарибул Мужиб, бу шаргьы, бу шаргьгъа язгъан башгъа гьашият бар, Гьашиятул Бажури деп айтагъан. Шо китапда Гьашиятул Бажури, имам Бажури къошгъан дагъы да эдеплени. Шоланы охуйман. ألا ينظر إلى فرجه ولا إلى خارج. Адам гьажатын кютюп турагъан заманда оьзюню авратына къарамасын дей. Ва оьзюнден чыкъгъан затгъа да къарамасын дей, насгъа. Шо бек агьамиятлы зат. Къарамасын дей, шо зарал этеген зат адамгъа. وأن يبعد عن الناس. Дагъы да бек агьамиятлы зат — адамлардан арек болмакъ. Адамлардан арек болмакъ. Гьали биз гьажатханалар этеген заманда къаст этмеге тарыкъбыз кёп адам болмайгъан ерде этмеге. Яда буса ёлда бир ерде гьажатгъа барма тюшген заманда гьажатханагъа, онда ёлларда любой ерде болмай чы. Гьали бизин заманда гёреген зат эдепсизлик, бек эршилик, бек осал ишлерден. Ёлда машин токътата, гетеген, ары да этеген, бери де этеген адамлар гёреген ерде адам оьзюню гьажатын кюте. Шо ислам динге къыйышагъан зат тюгюл. Адам гёрмейген ерге барып этмеге тарыкъ. Адамны уялыв деген заты ислам динден гелеген заты болма тарыкъ адамны. وألا يبول قائما. Дагъы да бу уллу балагь, динсизлер оьзлери этеген затны тюз де гёре, эретуруп гьажатын этмеге ярамай. Эретуруп сув яравун этмеге ярамай. Гьали динсизлер бир тарыкъсыз сёзлер айтып къоя шолай ерлерде. Мен эркекмен деп айтып, эни эсе сёйлеме къарайгъанлар бола. Эретуруп этмеге де сув яравун карагьат бола. Карагьат бола. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Бир гезик эки къабурну арасындан гетип барагъан заманда айтгъан, шу эки къабур агьлюлер азапда деп айтгъан. Шоланы бириси болгъан азапда сув яравундан арив тазаланмайгъан саялы. Шо уьстюне септик тийип къалса да, шо затдан сакъламайгъан саялы. Гьали бизин заманда эретуруп гьажатын этегенлер билмеге тарыкъ, къабурларда лап да бек азап береген затланы бириси адам шу сув яравну этеген кююне гьайсызлыкъ этип къоймакъ, агьамият бермей къоймакълыгъы. وألا يدخل الخلاء حافيا. Дагъы да эдеплеринден, гьали гьажатханагъа гиреген заманда адам ялангаякъ гирмесин дей. Ялангаякъ гирмесин дей. Шу да эдеплерден. ولا مكشوف الرأس, башы ачылгъан кюйде де гирмесин дей. Башы ачылгъан кюйде де гирмесин дей. Шо да бек агьамиятлы зат. Сёйлемесин деп айтылгъан. Гьасили, шу эдеплер, къылыкълар юрюме тарыкъ зат. Гьали шулардан бириси бир чарасызлыкъдан болуп къалса, эдеплени айтаман, яда унутдунг, билмединг, алгъасап бир затлар болуп къалса, шу ишлени этген саялы гюнагь болмай. Амма тек сен боласан эдепни къойгъан адам, сен боласан арив кюйню къоюп, эрши кюйге чыкъгъан адам боласан. Шу эдеплени къоюп, башынг ачылгъан кюйде гирмек, ялангаякъ гирмек, эретуруп этмек, яда буса адамлар гёреген кюйде этмек, яда оьзюнг авратынга къарамакъ ва башгъа тюрлю шунда эсгерилген затланы этмек, эрши затлар бары да ислам динде эрши гёрюнеген затлар. Адам карагьат затланы этип турса, адамны муруат деп айтагъан зат, порядочность деп айтагъан зат, адамны намуслугъу, ягьлыгъы адамдан тая. Ислам динде шолай адамны шагьатына къабул этилмей. Ай, сен бир зат болагъанны гёрюп къойсанг, сен барып айтасан: «Мен гёрдюм шу адам урлагъанны», яда сен барып: «Гёрдюм шу адам шо этгенни», — деп шариатда шагьатлыкъ этмеге тарыкъ. Амма тек сен шагьатлыкъ этип баргъан заманда сен айтасан чы: «Мен тюнегюн ёлну къырыйында шолай гёргеним», — деп. Яда сен башынгда зат ёкъ кюйде гьажатханагъа гиресен, сен динни сыйлайгъан адам тюгюлсен, сагъа нечик инанайым деп айтып, инамсызлыкъ гелип къала. Адам эдеплени къойгъан заманда. Бизин заманда чы инамсызлыкъ вообще тайгъан деп айтса да ярай. Аллагь барибизни де тюз ёлгъа къайтарсын, я Аллагь. Аллагь барибизге де гьакъны гьакъ кюйде гёрсетсин. Динни тюз кюйде юрютмеге Аллагьу Таала тавфикъ берсин. Биз шу шариат илмуларда айтагъан затны гьарисин тюз юрютсек, бизин яшавубуз бары яндан таза бола. Бары яндан таза бола. Адам уьстю яны болсун, опуракъ гийинеген кюю, адам оьзю тазалыкъ этеген кюю болсун, киринеген кюю болсун, адамны юреги болсун, бары зат адам таза бола, савлугъу да бола, шариатгъа гёре юрюсе, суннатгъа гёре юрюсе. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.